Transferred to broadcast. To end, hang up or press 99 to record a heading. שלום וברכה, דער אייבערשטער זאל העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות און רפואות, היינט האלט מען גבורה שבגבורה, דער אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל נמתק ווערן אלע גבורות, מיין אין הדינים נמתקים אלא בשורשם, דווקא אין גבורה און נאכמער אין גבורה שבגבורה קען מען זוכה זיין צו המתקת הדינים. דער יסוד הענין, אזוי ווי יעדן טאג איז דער גדלות המוחין איז דווקא ביי שחרית דעמאלטס קען מען פילן דער אייבערשטן, אבער אליהו לא נענה אלא בתפילת המנחה, ווייל דווקא אין זמן הדינים איז דא א הסתרה ונוכח הסתר אסתיר, דעמאלטס קען מען זוכה זיין צו די גרעסטע ישועות. ממילא איז דער ענין אויכעט אוודאי ווען ס'איז גבורה שבגבורה איז אוודאי קען אמאל זיין די גרעסטע הסתרה, אבער דווקא דעמאלטס ווען מ'בעט זיך גוט אויס און מ'שטייט ביי די אלע קטנות'ן, מ'ווערט נישט נערוועז, מ'איז מקבל סור מאהבה, און מ'האלט זיך בקדושה, און מ'רעדט צום אייבערשטן, דעמאלטס קען ווערן די גרעסטע המתקה. דאס איז דער ענין פון תיקון פון ספירה, דווקא וואס אין ספירה שטייט די נשמות אין גיהנום האבן אויך א תיקון ביי די ספירה, און אוודאי די נשמות אויף די וועלט כהכנה צו מתן תורה, ווייל דווקא ס'איז חול המועד מצד אחד און קטנות מצד שני, אבער ווי מיר שמועסן דווקא אין ימי הקטנות, היכי דמי תשובה באותו מקום ובאותו זמן, איז דווקא אין ימי הקטנות איז דא דער גרעסטער תיקון און דעמאלטס באדט זיך דער מענטש און ער קומט אן צו וואס ער דארף אנקומען. דאס איז די זעלבע זאך שובבים מיט פורים, און דאס איז די זעלבע זאך ספירה מיט שבועות. נאר פאר די קטנות דארף מען געבן דלק, דאס איז די ענין פון פסח, און דער דלק פון שובבים דאס איז חנוכה, אבער די עיקר איזדא לפום צערא אגרא די ימי הקטנות דאס באדט דער מענטש. עס קען זיין ולילה אור בעדנו, דווקא דער לילה דאס מאכט די אור. מיר זאגן א קלייניקייט נאך אביסל אין מסכת פסחים פאר מען גייט ווייטער אין די הגדה של פסח, שטייט דארט און די גמרא ברענגט א ראיה פון יחשכו כוכבי נשפו יקוב לאור ואין פון איוב, איז די גמרא טאמער יחשכו כוכבי נשפו דאס איז נאכט, איז יקוב לאור מיינט נישט ליכטיגקייט נאר עס מיינט טאג, ווייל טאמער דארט וואלט ווען געשטאנען חושך איז אור ליכטיגקייט, אבער דארט רעדט מען נישט פון חושך מען רעדט פון נאכט, מען מיינט טאקע חשכות אבער מען באנוצט זיך מיט א ענין פון נאכט, איז ביי די משל פון דבר והיפוכו מיינט נישט ליכטיגקייט נאר ס'מיינט טאג. און זעסטו אז אלמא אור יממא. ענטפערט די גמרא ניין, איוב שעלט זיך די מזל. זאגט ער האי גברא אז דער מענטש זאל, ער זאגט אויף זיך אליין דער מענטש זאל זוכן די לעכטיגקייט זאל עס קיינמאל נישט טרעפן. מיינט ער טאקע נישט קיין טאג ער מיינט לעכטיגקייט. אקעי, וואס הייסט וואס איז ביי די הוה אמינא האט מען נישט געהאלטן אז איוב שעלט זיך די מזל. נאר אבער דאס איז דאך די משל. און וואס איז די פשט? ביי די הוה אמינא האט מען געהאלטן, קען זיין האט מען געהאלטן אז ער שעלט נישט זיך אליין, ווייל מהיכי תיתי זאל זיך א מענטש שעלטן זיך אליין, נאר א מענטש אין א מצב ס'גייט אים על הפנים, ער וויל נישט אויפשטיין בכלל, ער וויל שלאפן, ער וויל שוין שטארבן, ער וויל שלאפן, ער וויל ס'זאל פאר יענעם אויך נישט גיין גוט, צרת רבים חצי נחמה, ס'זאל נישט זיין קיין ליכטיגקייט, די וועלט זאל זיין חרוב תוהו ובוהו, ס'זאל נאר זיין נאכט, און פערטיג, יחשכו כוכבי נשפו, ס'זאל קיינמאל נישט זיין בייטאג. ביינאכט, ביינאכט און מ'שלאפט איז גרינגער אביסל. כאטשיג מען זאגט אז די יסורים וועקן זיך אויף ביינאכט מער, אבער מצד שני ביינאכט אז מען איז מצליח צו שלאפן איז א מסיח דעת. דאס הייסט יחשכו כוכבי נשפו שעלט ער נישט זיך, לויט די הוה אמינא, ער שעלט די גאנצע וועלט. ס'זאל קיינמאל נישט זיין קיין טאג, יקוב לאור ואין, ס'זאל קיינמאל נישט ווערן די אור, מיינט מען טאקע טאג, מען מיינט נישט לעכטיגקייט, דער עלות השחר וואס איז נאכנישט לעכטיג, אבער ס'איז שוין טאג, ס'זאל זיין ביינאכט און ס'זאל קיינמאל נישט ווערן די עלות השחר, ס'זאל אלעמאל בלייבן נאכט. ווייל די עלות השחר שטייט מען שוין אויף, מען זאל נישט דארפן אויפשטיין. אבער ביי די תירוץ זאגט די גמרא אביסל א מאדנע זאך, ער שעלט נישט די גאנצע וועלט, דאס קען מען דאך פארשטיין, פארקערט זאגט ער שעלט זיך אליין, דאס איז טאקע קעגן דעם שכל, אבער ווען א מענטש ווערט אזוי משוגע פון יסורים, ער רעדט א זאכן קעגן דעם שכל, ער שעלט זיך אליין. איז דא ווי ער שעלט זיך אליין, אז זאגט ער איך זאל וועלן ס'זאל זיין ליכטיג און איך זאל עס נישט טרעפן. אפשר אפשר האט ער טאקע משיג געווען דעמאלטס, איוב איז דאך געווען א גרויסער מענטש, אפשר האט ער טאקע משיג געווען די עבודה פון די יסורים, אז ער האט געבעטן ער זאל נאר האבן יסורים. אין א גוטע מינוט האט ער געבעטן אז אפילו ווען איך בין משוגע און איך שעלט ארום אהין און איך וויל נישט קיין יסורים, אבער בשעת ער האט געהאט די גוטע מינוט האט ער געבעטן אויף די יסורים. איוב איז געווען א גרויסער מענטש, ס'איז נישט קלאר ווער ער איז געווען, אבער ס'איז זיכער אפילו ער איז געווען א גוי צו ארום אהין איז ער געווען א גרויסער מענטש, און אוודאי באיזשהו שלב האט ער געהאט א תיקון און ער איז מגולגל געווארן נאכאמאל אין נשמות פון אידן, אין גופים פון אידן, און אוודאי איז ער אנגעקומען צו די גרעסטע דרגות, איוב איז געווען א גרויסער מענטש. דאס איז די איינציגע דריי מענטשן וואס ס'שטייט אין חזל אז מ'טאר נישט שווערן אפילו אויף א אמת, נאר את ה' אלוקיך תירא ובו תתעבד ובו תדבק ובשמו תשבע. רעכענען אויס די חזל דוגמאות פון דריי מענטשן וואס זיי זענען יראי שמים. אברהם אבינו וואס נאר נאך די עקידה איז דער אייבערשטער מעיד אויף אים עתה ידעתי כי ירא אלקים אתה, און יוסף הצדיק וואס ער מעיד אויף זיך את אלקים אני ירא, און איוב וואס דער פסוק איז מעיד אויף אים איש תם וישר וירא אלקים. איינער האט אמאל געזאגט בדרך צחות אז די גנבים שטארבן נישט. פארוואס? ווייל ער איז געווען אין בית ער איז געוועין אין הר המנוחות, און ער זעט אויף יעדע מצבה שטייט איש תם וישר. ווי זענען די גנבים? אלא מאי די גנבים שטארבן נישט. אבער על כל פנים איוב איז א איז א מענטש וואס דער פסוק איז מעיד אויף אים געווען א ירא שמים. ווי די מעשה באריכות וואס מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל פון רבי אשר ראפשיצער פון די רבי זכרונו לברכה די גאנצע זאך, ואין כאן המקום להאריך. אז דער אז דער ישמח משה האט געזאגט פארן ייטב לב אויף רבי אשר ראפשיצער וואס ער האט מצליח געווען צו ווארפן פחד השם כסדר אויף מענטשן וואס דאס איז געקומען כידוע פון זיין יראת שמים ווי ס'שטייט אין ספרים האט ער מעיד געווען אויף אים אז ער איז טאקע א ירא שמים האט דער רבי געזאגט זאל מען היינט זאגן אזא זאך אויף א רבי דאס איז די טיטל וואס דו זאגסט א ירא שמים וואלט ער געווארן געטשעפעט און ס'וואלט נישט אמת געווען אויך נישט. אבער על כל פנים א ירא שמים איז א גרויסע זאך און איוב איז פון די דריי מענטשן וואס די חזל רעכענען אויס, ער איז א ירא שמים. אוודאי איז ער שפעטער געווען א איד פון די גרויסע נשמות און איז אנגעקומען צו זאכן. לענינינו. און בשעת ער האט געהאט די גוטע מינוט האט ער געבעטן אז אפילו איך וועל, האט ער געמאכט א גילוי דעת, אפילו איך וועל שפעטער בעטן איך וויל נישט קיין יסורים, זאג איך דיר קלאר איך וויל יא יסורים. אבער דאס איז איין וועג, אבער איין וועג איז טאקע דאס אויף א אופן פון יש דורשין לשבח, אבער אויף א צווייטע וועג איז טאקע ווען א מענטש ווערט משוגע רעדט ער שטותים אז ער קען זיך שעלטן זיך אליין אויכעט. ממילא איז טאקע זייער גוט אז ער רעדט נישט פון טאג וואס דאס איז דער עלות השחר וואס איז נאך טונקל, נאר ער רעדט טאקע פון לעכטיגקייט פון די נץ וואס איז שוין לעכטיג, ס'זאל מיר קיינמאל נישט לעכטיג ווערן. און שפעטער ברענגט די גמרא נאך א ראיה פון פון החושך ישאפני פון דוד המלך זאגט ואומר החושך ישאפני ולילה אור בעדני. דוד המלך האט געהאט נעבעך אזעלכע צרות, דער גרויסער ראש ממשלה, דער גרעסטער מלך פון די אידן, דאס איז דער אור פון משיח, דאס איז דער יסוד פון משיח, דער יסוד פון אלעס, אבער ביז ער איז אנגעקומען צו זיינע מדריגות איז ער געווען תחילתן יסורים, ביטערע יסורים וואס ער האט געהאט, אבער ער האט מקבל געווען יסורים מאהבה. און האט ער געזאגט, ס'האט נישט אויסגעקוקט בדרך הטבע אז כ'וועל נאך אמאל ארויסגיין פון די צרות. אלע האבן אים גערודפ'ט, די גרויסע מענטשן, שאול המלך, דער קדוש השם, משיח השם האט אים גערודפ'ט. ס'האט אויסגעקוקט, ואומר החושך ישאפני. אבער צום סוף זאגט ער, דער אייבערשטער האט געהאלפן, מ'טאר זיך קיינמאל נישט מייאש זיין ולילה אור בעדנו. ער זאגט ס'איז א מוסר השכל פאר אלעמען, מ'טאר זיך נישט מייאש זיין, ולילה אור בעדנו. איז אוודאי איז עס א משל. אבער עם כל זה, אז מען זאגט ולילה, ווען ער זאגט וחושך אור בעדנו איז זייער גוט. אבער ער זאגט ולילה דארף ער זאגן יום בעדנו, און אז ער זאגט אור איז אלא מאי אור מיינט יום, חוץ וואס אור הייסט בפשטות לעכטיגקייט, איז אור אויכעט א כינוי אויף יום. אזוי זאגט די גמרא. זאגט די גמרא, ניין, נישט דאס הייסט ולילה אור בעדנו. ולילה אור בעדנו זאגט רש"י מיינט מען אז. דוד המלך זאגט, דוד המלך האט געבעטן, איך זאג עס אביסל בתוספות ביאור, דוד המלך האט געבעטן עשה עמי אות לטובה, ויראו שונאי ויבושו כי אתה ה' עזרתני ונחמתני. מאכן א סימן אז אלע זאלן וויסן אז דער אייבערשטער האט אים מוחל געווען אויף די עבירות, ויראו שונאי ויבושו. און ער איז געהאלפן געווארן. וואס איז דער סימן וואס דער אייבערשטער האט געמאכט? דאס איז לכאורה דער פשט פון פסוק. וואס איז דער סימן וואס דער אייבערשטער האט אים געמאכט? דאס איז געווען שפעטער ווען ער האט שוין נישט געלעבט, אין צייטן פון שלמה המלך, ווי רש"י ברענגט אראפ די חז"ל, ווען שלמה המלך האט געוואלט אריינברענגען די ארון אין קדשי קדשים, און ס'האט זיך נישט געוואלט עפענען די טיר, מיט אלע יחודים מיט אלע זאכן וואס ער האט געמאכט, ביז ער האט געמוזט דערמאנען די זכות פון זיין טאטן האט זיך געעפנט, און אלע האבן מיטגעהאלטן אז אפילו שלמה המלך דארף אנקומען אין זכות פון דוד המלך, האבן אלע געזען אז דוד המלך איז דער צדיק און דאס איז דער גרעסטער צדיק וואס דער אייבערשטער האט אויסגעוועלט, און די עבירות איז נישט קיין זאכן וואס אונז פארשטייען, און אפילו אביסל וואס איז יא געווען האט ער שוין תשובה געטון טויזנט מאל, און ס'איז אלעס סארט עבירות פון צדיקים אונז האבן נישט קיין השגה, און פארקערט גאר דוד המלך איז די זאך. דאס אז ער האט נישט געקענט בויען די בית המקדש איז דא א סיבה, אבער למעשה די בית המקדש איז אויכעט נאר בזכותו פון דוד המלך. איז דאס בשעת דוד המלך האט געבעטן עשה עמי אות לטובה, האט אים האט אים דער אייבערשטער געענטפערט איך וועל עס מאכן, און דער אייבערשטער האט אים אויך געזאגט ווען ער וועט עס מאכן, אזוי מוז מען זאגן, אז ס'וועט קומען די צייט פון שלמה המלך וכו', יעצט איז נאכנישט די צייט, וועל איך מגלה זיין פאר די גאנצע וועלט זאל וויסן אז איך האב דיר מוחל געווען אויף די עבירה, און דו ביסט די זאך. און אויף דעם האט ער געדאנקט דעם אייבערשטן, האט ער געזאגט ואומר החושך ישאפני, צום סוף. כ'האב געטראכט, און צום סוף האב איך געטראכט, זאגט רש"י, זאגט רש"י אפילו אויף יענע וועלט, כ'האב געמיינט אז איך וועל נישט האבן נישט די וועלט און נישט יענע וועלט, צום סוף נאר, צום סוף לולא האמנתי, אבער צום סוף זאגט ער נישט נאר איך וועל האבן יענע וועלט, נאר איך וועל האבן די וועלט אויכעט, ולילה זאגט די גמרא מיינט מען די וועלט איז אויך אור בעדינו, נישט נאר אין עולם האמת וועלן אלע וויסן אז איך בין א צדיק, אין עולם השקר וועלן אויך אלע וויסן אז איך בין א צדיק, ולילה אור בעדינו. איז דערפאר לפי דעם, איך זאג עס בתוספות ביאור דאס איז די פשט פון גמרא, איז נישט די פשט אז ולילה אור איז א דבר והיפוכו און דעמאלטס איז על מאור יממא, ס'איז נישט קיין דבר והיפוכו, ס'איז נישט פון די לילה געווארן טאג, נאר די נאכט איז געווארן לעכטיג, ס'איז געווארן ולילה כיום יאיר די נאכט איז געווארן לעכטיג, העולם הזה שדומה ללילה אפילו אין עולם השקר וועט מען אויך וויסן די אמת אז איך בין א צדיק. זאג בתוספות ביאור אבער דאס איז די יסוד פון די גמרא מיט די רש"י. כ'האב צוגעשטעלט צו דעם די פסוק עשה עמי עושה טובה וכו', אבער דאס איז די יסוד און דאס איז די פשט פון די גמרא. נאך א זאך, אין די גמרא דף ג עמוד ב', די גמרא האט א גאנצע אריכות אז מען דארף רעדן א איידעלע שפראך א לשון נקיה, דאס איז דער ענין וואס מען זאגט אור לארבעה עשר און מען זאגט נישט לילה, מען דארף רעדן א מען דארף רעדן א דבר מען דארף רעדן א א איידעלע לשון. אבער עם כל זה זאגט די גמרא, ווען א רבי לערנט אויס די תלמידים, איז ענדערשט ער זאל עס זאגן א לשון מגונה אבער א לשון קצר וואס מיט א ענין וואס אזוי גייט עס מער אריין, אזוי געדענקט עס דער מענטש, ווי איידער ער זאל וועלן רעדן איידל אבער אזוי וועט ער דארפן מאריך זיין בלשונו, דעמאלטס פארגעסט מען. אבער אוודאי ווען ס'שטייט אויף די זעלבע זאך, איז אוודאי דארף מען אלעמאל מדקדק זיין צו רעדן א לשון א לשון נקיה, ותבחר לשון ערומים, די גמרא ברענגט פארשידענע פסוקים. און די גמרא ברענגט דארט שפעטער אז עס איז דארט געווען, איך געדענק נישט פונקט, דארף נאכקוקן די גמרא אינעווענדיג, אז ס'איז געווען די תלמידים וואס האבן גערעדט צו א רעבן, שטייט דארט די לשון, איינער האט געזאגט עפעס א מער, איינער האט גערעדט מער איידל און דער צווייטער ווייניגער איידל, האט ער געזאגט אויף דער וואס האט גערעדט איידל, מובטח אני בו ער וועט זיין א מורה הוראה. לאוקמי גירסא סייעתא דשמיא, צו זיין א מורה הוראה דארף מען סייעתא דשמיא, מען קען קענען לערנען אבער איינער וואס רעדט נישט איידל האט נישט קיין סייעתא דשמיא, דאס איז דער ביאור פון די גמרא. און למעשה דארף מען דארט פארשטיין, ווייל ווען מען זעט די גמרא זעט מען ער האט מאריך געווען בלשונו, לכאורה אויב מען דארף מאריך זיין בלשונו איז ענדערש נישט צו רעדן איידל, העיקר צו רעדן בקיצור, קצר ולעניין. אבער דעם בין איך אלעמאל מסביר, דאס איז אלעס געזאגט געווארן ווי מען זעט אין די גמרא דער רבי צו די תלמידים, אבער ביי די תלמידים צו דעם רעבן וואס זיי קומען פרעגן איז עס נישט שייך אפילו מאריך זיין בלשונו העיקר צו רעדן איידל. דער גאנצער היתר וואס נישט צו רעדן איידל העיקר צו רעדן קצר ולעניין, איז דאס איז דער רבי צו די תלמידים, אבער אוודאי חברים און בפרט תלמידים צו א רעבן אוודאי איז עס נישט געזאגט געווארן. מ'וועט גיין ווייטער אין די הגדה של פסח אינעווענדיג. דא שטייט אזוי, האב איך אנגעהויבן מיט דעם, איך גיי אביסל צוריק אביסל, מען האט אנגעהויבן מיט דעם ענין וואס עס שטייט די גאנצע זאך דא, וואס מען הייבט אן די הגדה של פסח, די קינד פרעגט מה נשתנה, און מען ענטפערט אים עבדים היינו, וואס דאס איז דער בסיס פון סיפור יציאת מצרים, וואס אני, אז מען זאגט נישט און מען דארף מסביר זיין מיט דעם פארענטפערן אלע פיר קשיות, מיט דעם האט מען יוצא געווען די מינימום פון סיפור יציאת מצרים. אבער יעצט גייט מען צו דעם ענין פון וכל המרבה לספר ביציאת מצרים הרי זה משובח. איז אויף דעם הייבט ער אן צו זאגן אז אפילו רבי אליעזר דער גרויסער מענטש אפילו כולנו חכמים אפילו מי כמוהם וואס זיי האבן אלעס געוואוסט, פון דעסטוועגן דאך היו מספרים ביציאת מצרים איז נישט קיין הלכות פסח נאר יציאת מצרים כפשוטו כל אותו הלילה עד שבאו תלמידיהם, זעט מען אז ס'דא א ענין אפילו ווער ס'ווייסט צו מרבה זיין כל אותו הלילה אין סיפור יציאת מצרים כפשוטו. ווייטער זאגט רבי אלעזר בן עזריה ווי ווייט חשוב דאס איז אז נישט נאר באותו הלילה נאר אלע יאר א גאנץ יאר און אפילו די נעכט פון און בייטאג א גאנץ יאר זיכער נאר אפילו די נעכט פון א גאנץ יאר אויך, האט מען שוין מסביר געווען די גאנצע זאך. זאגט ער ווייטער ברוך המקום ברוך הוא ברוך שנתן תורה לעמו ישראל ברוך הוא. כנגד ארבעה בנים דברה תורה, מען האט שוין גערעדט די ארבעה בנים האט נישט דווקא מיטן סדר נאכט דאס איז די וועג פון קירוב רחוקים וואס יעדער איינער האט זיין שפראך ווי אזוי מען דארף ארבעטן מיט דעם וואס דאס איז דער סדר אויף א גאנץ יאר, אבער אוודאי האט עס מיטן סדר נאכט אויכעט, וואס דא איז דא דער יסוד אז דער חכם קען מען אויכעט יוצא זיין מיט הלכות פסח דער ענין פון יציאת מצרים, אוודאי מוז מען זאגן דער בסיס פון יציאת מצרים כפשוטו, אבער להשלמת הענין קען מען יוצא זיין מיט הלכות פסח אויכעט, האט מען שוין גערעדט די גאנצע ענין ואין כאן המקום להאריך, דאס איז דער חכם מה הוא אומר, ואף אתה אמור לו כהלכות הפסח. ווייטער שטייט דא רשע מה הוא אומר מה העבודה הזאת לכם. לכם ולא לו, מ'האט שוין אויך גערעדט די גאנצע ענין פון דעם רשע, און די גאנצער ענין פון דעם תם, און די גאנצער ענין פון דעם שאינו יודע לשאול. דא איז נאך זאכן צו רעדן וואס איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין דעם, אבער מיר גייען אביסל דערווייל אביסל ווייטער. שטייט דא יחל מראש חודש, תלמוד לומר ביום ההוא, עדיין רעדט מען דא, ס'איז אלעס א הקדמה צום סיפור יציאת מצרים. זאגט ער, עס וואלט ווען געווען א הוה אמינא יחל מראש חודש, פארוואס וואלט ווען געווען, פארוואס וואלט ווען געווען א הוה אמינא יחל מראש חודש? ווייל דארט שטייט אין די פסוק פון והגדת לבנך שטייט ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה. דער אמת איז די עבודה איז נאר, הייבט זיך אלעס אן פון ערב פסח, וואס דעמאלטס איז די עבודה די קרבנות דאס איז די קרבן פסח. איז פארוואס שטייט בחודש הזה כאילו ס'האט מיט גאנץ חודש? אוודאי קען מען פארשטיין די ענין איז ווייל מ'דארף שוין לערנען די הלכות שלושים יום, אבער ס'איז דא א דעה 2 וואכן, 2 וואכן דארף מען שוין זיכער, מ'זעט אז דער אייבערשטער האט שוין אויסגעלערנט די הלכות פון ראש חודש, אוודאי פון ראש חודש דארף מען זיך מער צוגרייטן, און און אוודאי די ריין מאכן די שטוב און ביעור חמץ, די אלע ענינים פון ראש חודש איז דאס א געוואלדיגע זאך. און און אפילו פסח מצרים איז האט געדארפט זיין י' ניסן, ס'האט געדארפט זיין 4 טעג פריערט, אבער אפילו פסח דורות וואס מ'האט עס געקענט לאזן ביי די מוכר אין שטוב, אבער אויך אזוי ווי יעדע קרבן וואס האט געדארפט האבן ביקור מום 4 טעג פריערט, איז פון י' ניסן האט מען זיך אוודאי געדארפט צוגרייטן צום קרבן פסח. אבער ווי מ'זאגט, בעצם זאגט די תורה די גאנצע חודש איז שוין דא די הכנה צו פסח, איז דארף מען ארבעטן, און דאס הייבט זיך שוין אן פון ראש חודש. עד כדי כך אז פון די ווערטער ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה, וואלט ווען געווען א הוה אמינא אז פון ראש חודש איז שוין דא דער ענין פון והגדת לבנך. תלמוד לומר ס'מוז זיין א עקסטערע פסוק אויף דעם והגדת לבנך ביום ההוא, וואס די חז"ל פארשטייען אז די ביום ההוא מיינט מען דעם ערב פסח. עד כדי כך די ערב פסח וואלט ווען געווען א הוה אמינא אז יחל מבעוד יום, תלמוד לומר בעבור זה ובעבור זה לא אמרתי. אבער על כל פנים די ווארט איז די ערב פסח, נאר הלילה הולך אחר היום בקרבנות, דא רעדט מען דאך פון א קרבן, איז איז למעשה איז סיפור יציאת מצרים די נאכט וואס ס'קומט נאכדעם, וואס דאס איז די ענין פון פסח די פסח פון די תורה דאס איז די ערב פסח מיט די נאכט נאכדעם, שפעטער איז חג המצות אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט. כ'האב שוין דערמאנט וואס איז א בריסקער קשיא פון ר' חיים צו פון וועמען, אז ווי קומט אריין אין פרשת ראה וואס מ'רעדט פון סיפור יציאת מצרים, ווי קומט אריין למען תזכור וואס דאס איז זכירה? ס'איז זייער א שווערע קשיא, איך ווייס נישט וואס ער וויל, ווייל דאס איז דאך פארקערט, די גאנצע תכלית פון פון די אלע זאכן, פון דער סדר נאכט און דער גאנצער פסח, פארקערט די מטרה איז, דאס זאגט די תורה, דאס וואס איז די מטרה? למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. אבער נאכמער, אפילו ביים סדר נאכט ווען איינער האט נישט קיין קינדער, איז וואס לכאורה די והגדת לבנך מיט די אלע זאכן איז נישט שייך, פון דעסטוועגן דאך איז זאגט יא דער רמב"ם מצד זכור את היום הזה, איז דא א עקסטערע ענין פון זכירה פארן סדר נאכט. הייסט אפילו על הצד אז מ'וועט זאגן אז א גאנץ יאר איז נישטא, אזוי ווי מ'האט גערעדט אז ס'איז יש מקום צו זאגן אז מדאורייתא איז נישטא, אבער ביים סדר נאכט איז זיכער דא לכל הדעות מצד זכור את היום הזה. איז אויך דער ענין פון זכירה, וואס א גאנץ יאר איז דאס נישט זיכער אז ס'איז דא מדאורייתא ביינאכט, אבער פסח ביים סדר נאכט איז דאס יא זיכער אז ס'איז דא. יעצט אזוי, דא הייבט מען אן דער השתלשלות, ביז ביז יעצט איז געווען הקדמות, יעצט הייבט מען אן דער סיפור יציאת מצרים ממש, איז הייבט ער אן צו זאגן די השתלשלות הענינים די היסטאריע וואס דאס דארף יעדער איד ארויסגעבן מתחילה. עובדי עבודה זרה היו אבותינו. זאלסט וויסן, דו קוקסט זיך אן אזוי ווי אונז זענען די געלערנטע מענטשן, מענטשן מיט שכל, און די גוים נארישע גוים, זיי גלייבן אין שטותים און עבודה זרה מיט זאכן. זאלסט וויסן דאס איז נאר רחמי שמים, דו וואלסט געקענט אויסקוקן דער זעלבער גולם פונקט ווי דער גוי. ווייל אונזערע עלטערן זענען גארנישט געווען בעסער. אונזערע עלטערן מיינט מען תרח, זענען גארנישט געווען בעסער. דאס וואס אונז זענען בעסער, זאגט ער ווייל ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, שטייט אין ספרים ביי די ווערטער קען מען זיך אויסבעטן, ווייל דער אייבערשטער האט אונז מקרב געווען. ווען דער אייבערשטער עפנט נישט אויף די אויגן זענען אונז די זעלבע משוגע פונקט ווי די גוים. פארוואס האט אברהם אבינו זוכה געווען? ווייל ער האט געזוכט דעם אמת. ווען איינער זוכט דעם אמת קומט ער אן צו אמת. אבער בעומק הענין נאך מער פארוואס האט אברהם אבינו זוכה געווען? ווייל ער האט געבעטן צום אייבערשטן. ער האט זיך געבעטן, ער האט געגאסן טייכן טרערן, רבונו של עולם איך וויל זען דעם אמת. און אז מען בעט דעם, מען בעט העלפט דער אייבערשטער. ועכשיו קרבנו המקום, דאס קומט מיר זאגן אז וויסן אז אליין קען מען גארנישט, יעדער איינער אויף יעדע זאך אפילו אין רוחניות וואס איז דא א בחירה איז א א קליין פראצענט, אבער די עיקר אין רוחניות אויך דארף מען האבן סייעתא דשמיא רחמי שמים און פארגיסן טייכן טרערן, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו. שנאמר ויאמר יהושע אל כל העם, זאגט ער, כה אמר ה' אלקי ישראל, בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, תרח אבי אברהם ואבי נחור ויעבדו אלהים אחרים, ואקח את אביכם את אברהם, איך האב אים גענומען, דו מיינסט ער האט זיך גענומען אליין? מען נעמט זיך נישט אליין, אפילו אין רוחניות נעמט מען זיך אויך נישט אליין, דער אייבערשטער דארף נעמען, אבער ווען נעמט דער אייבערשטער? אז מען גיסט טייכן טרערן, ואקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר ואולך אותו בכל ארץ כנען וארבה זרעו ואתנה את יצחק ואתנה לעשו את הר שעיר ויעקב ובניו ירדו מצרימה. דווקא די אידן האבן זוכה געווען אראפצוגיין אין מצרים, דאס איז א זכות כי את אשר יאהב השם יוכיח, ווייל אברהם אבינו האט געזוכט דעם אמת, האט ער זוכה געווען צו אוועקצושטעלן א יצחק און שפעטער א יעקב, און דעמאלטס איז שוין מקוים געווארן די ענין פון לא ימושו מפיך ומפי זרע זרעך וועט עס שוין זיין מעתה ועד עולם, וועט שוין זיין א כלל ישראל וואס דאס איז וואס דאס וועט שוין בלייבן אלעמאל, והחוט המשולש לא מהר ינתק, און זיי האבן זוכה געווען אזוי ווי ס'איז שוין געווארן יעקב ובניו מטתו שלימה, האט מען זוכה געווען ירדו מצרים. און דערפאר דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן בעצם נישט פאר די ארויסגיין פון מצרים, דאס אויכעט, ווייל בעיקר וואס מ'איז ארויס פון מצרים פאר די צייט, דער אייבערשטער האט מבטל געווען די נבואה רעה, די אייגענע גזירה פון אייבערשטער, דער אייבערשטער איז געווען מוכן צו מבטל זיין ווייל די אידן האבן געשריגן צו אים, דאס איז א געוואלדיגע זאך וואס מען דארף דאנקען. אבער די פשט פון דעם, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל, איינער איז אמאל געקומען אין א שול און ער זאגט, ער האט געבענטשט גומל, ער האט געהאט עפעס א אוטא, א אוטא איז אים איבערגעפארן, און צומארגנס האט דער צווייטער געבענטשט גומל, ווייל מיר, ווייל איינער האט געברענגט ווייל א אוטא איז אים שיער איבערגעפארן. אוודאי וועגן דעם וואס א אוטא איז שיער איבערגעפארן דארף מען נישט בענטשן גומל, מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן אבער נישט בענטשן גומל בשם ומלכות, ווי האט הרב פישער געזאגט פאר זיינע, דארפסטו שיער בענטשן גומל. אבער ס'איז נאר אז איינער געהאט א תאונה ממש און ער ממש געווען בסכנת חיים. אבער על כל פנים צו ברענגען תיקון איז נישט קיין שלעכטע זאך. צומארגנס האט דער איז האט א צווייטער געברענגט תיקון זאגט ער אז מיר האט א אוטא נישט שיער איבערגעפארן. כ'האב אפילו די עגמת נפש אויך נישט געהאט. די עגמת נפש פון שיער דאס האב איך אויך נישט געהאט. איז אוודאי אז איך דארף דאנקען דעם אייבערשטן אסאך מער. אבער סוף סוף דארף מען דאך פארשטיין. פארוואס דארף מען טאקע נאר בענטשן גומל דער וואס איז יא געווען אין א צרה? פארוואס דער וואס איז נישט געווען אין א צרה לכאורה דארף ער דאך דאנקען אסאך מער, פארוואס דארף ער נישט בענטשן גומל? ווייל די פשט איז דער וואס איז געווען אין א צרה איז די פשט דארבעה צריכין להודות איז די פשט ער איז געווען מידת הדין מסיחה עליו. ס'איז זיך אים נעבעך געקומען השם ישמרינו און אז דער אייבערשטער האט אויף אים רחמנות געהאט און אויף אים דאס דארף ער מער דאנקען ווי דער ווי דער וואס איז נישט געווען מידת הדין מסיחה עליו. על כל פנים, איז דא איז אויך די זעלבע זאך. דאס אז די אידן זענען געווען אין מצרים, די איי די גוים זענען דאך בכלל נישט געווען אין מצרים, אבער די אידן זענען געווען אין מצרים פשט ס'איז געווען א מידת הדין אויף זיי, און דער אייבערשטער האט זיי ארויסגענומען פאר די צייט און האט זיי געמאכט ניסים ונפלאות, דארפן זיי מער דאנקען. אוודאי די מידת הדין איז געווען אויף די אידן נישט וועגן דעם ווייל די אידן זענען ערגער פון די גוים, אוודאי כי את אשר יאהב השם יוכיח, אבער למעשה איז געווען אויף זיי א מידת הדין און דער אייבערשטער האט זיי ארויסגענומען פאר די צייט און דאס דארף מען דאנקען עד היום דארף מען דאנקען. ווייל ס'איז געווען אזעלכע קטרוגים וואס כביכול דער אייבערשטער האט אויך געהאט כביכול א פראבלעם מיט מידת הדין און דער אייבערשטער האט געמוזט תוקף זיין די גאנצע מערכת, וואס איז א זאך וואס דער אייבערשטער האט עס נישט ליב צו טון ווייל מלך אוהב צדקה ומשפט, אבער לטובת ישראל האט ער עס געטון, האט ער פארקוקט די זאכן און האט געגעבן א חנינה, און דאס איז געווען אזעלכע ניסים וואס. שטייט דא ווייטער אין די הגדה ברוך שומר הבטחתו לישראל ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא דער אייבערשטער האלט ווארט. מילא דער אייבערשטער האט געוואוסט טאמער וועט מען ווארטן אויף 400 יאר עט ער כביכול נישט קענען האלטן ווארט ווייל ס'וועט שוין נישט זיין פאר וועמען. איז צו האלטן דעם ווארט האט ער משנה געווען האט זיי ארויסגענומען 190 יאר פריערט. זאגט ער ווייטער דער לשון שהקדוש ברוך הוא זאגט אליהו הנביא שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ לעשות. ער האט געמאכט דער חישב את הקץ מ'טאר נישט מחשב זיין די קץ. די קץ ווער ס'קען מחשב זיין די קץ איז נאר דער אייבישטער. די אידן האבן נישט געוואלט ארויסגיין פון מצרים, די אכציג פראצענט אידן וואס האבן נעבעך נישט געוואלט ארויסגיין האבן געהאט א ריכטיגע טענה, זיי האבן געלערנט ויואל משה שלש שבועות ס'איז פאר די צייט. אבער מען דארף וויסן ס'איז נישט דיין געשעפט, אז דער אייבישטער האט געשיקט דעם גואל צדק משה רבינו איז דאס נישט דיין געשעפט פאר די צייט נאך די צייט. דאס דאס איז וואס מיר שמועסן, מען קען א נבואה רעה קען מען משנה זיין, דער אייבערשטער קען זאגן 400 און ביים סוף האט מען געשריגן צום אייבערשטן און מען האט אויסגעפועלט מען האט מבטל געווען, איי ס'שטייט ודבר אחד מדבריך אוכל להשיב ריקם, מען מאכט שוין עפעס א חשבון שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ, דער אייבערשטער מאכט שוין עפעס א חשבון אלע סארט חשבונות וויאזוי ס'איז 400 יאר, אבער דאס איז נישט דיין געשעפט. דער אייבערשטער קען זיין כביכול הפה שאסר הפה שהתיר. און אוודאי חכם עדיף מנביא, אבער אוודאי דער חכם עדיף מנביא האט נישט די תוקף פון נבואה, איז אוודאי וואס די חזל האבן גערעדט וועגן חבלי משיח איז אוודאי אז ס'דארף נישט זיין, האט שוין דער רבי ר' מיילעך געזאגט ער וואונדערט זיך אויף די חזל ווי זיי האבן נישט געוואוסט אז ס'וועט קומען א מלך און עס מבטל זיין. איז דערפאר דער בעלזער רב איז נישט געווען מוכן צו זאגן אויף די לאגער אז ס'איז חבלי משיח, ווייל ס'איז נישטא אזא זאך חבלי משיח. דער רבי סאטמאר רב האט געזאגט א אנדערע זאך, אז זיי האבן געזען נאך בעסער. אבער למעשה איז נישט משנה, ס'איז זיכער א נבואה רעה, און אפילו דברי חזל, אלע זאכן וואס איז נישט קיין בא'טעמ'טע זאכן קען מען מבטל זיין, צדיקים, און אפילו סתם אידן מ'טוט תשובה, און אפילו און סתם אזוי אז מ'שרייט צום אייבערשטן קען מען אלעס קען מען מבטל זיין גזירות רעות, אפילו זאכן וואס ס'שטייט אין תנך, און אפילו זאכן וואס ס'שטייט און זאכן וואס ס'שטייט אין חזל. איין זאך וואס מ'קען נישט, די תוכחה, דאס קען מען נישט. דאס איז זה הדבר, די נבואה פון משה רבינו איז מער. וואס דאס איז ממש די תורה, די תורה קען מען נישט מבטל זיין. אם בחוקותי תלכו וועט זיין גוט, און אז נישט וועט נישט זיין גוט, דאס קען מען נישט מבטל זיין. איין זאך אז מען טוט תשובה, אבער אז מען טוט נישט קיין תשובה דאס קען מען נישט. אויף דעם העלפט נישט קיין תפילה, ס'העלפט נישט קיין צדיקים, ס'העלפט נישט גארנישט. מען קען דוחה זיין אביסל, אבער עס מבטל זיין קען מען נישט. על כל פנים, דאס איז דער לשון שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ לעשות, און אזוי איז די אלע זאכן וואס מען ווייסט בית שני וואלט ווען אויך געדארפט זיין אזוי ווי בית ראשון, זאגט די גמרא אלא שגרם החטא, האט עס געמוזט זיין בדרך הטבע באישור פון די אומות העולם, און די זעלבע זאך מיט בית השלישי, וואס דער רבי סאטמאר רב ברענגט אראפ פיל מאמרי חזל אז דאס דארף זיין שלא כדרך הטבע, אבער ליידער ליידער דער ריזשינער האט שוין געזאגט און די אלע ריזשינער צדיקים און נאך אסאך גדולי ישראל מקובלים און אסאך גאונים בנגלה ונסתר אז למעשה למעשה דארף עס זיין אנדערש למעשה מוז עס זיין אויף דעם אופן און מי לנו גדול פון הרב קוק וואס ער האט געזען דעם אמת ער איז געווען ער איז געווען אין די בחינה וואס גרויסע מענטשן האבן עס נישט געזען אז למעשה דארף מען קען נישט גיין מיטן אייבערשטן כסח דער אייבערשטער פארשטייט בעסער אפילו פון די גרעסטע צדיקים ס'שטייט טאקע אזוי אבער למעשה זעט דער אייבערשטער די ענינים פון די גאולה קען די ענינים פון די גאולה קען זיך קיינער נישט אריינמישן. למעשה כביכול האט דער אייבערשטער געזען אז ס'מוז זיין אנדערש. אוודאי די חזל און אלע צדיקים און ספרים קדושים האבן געוואלט אז די גאולה זאל קומען אויף א העכערע אופן, אבער למעשה דער אייבערשטער האט זיינע חשבונות, כדי כי לאידך מעין נידח כדי אלע זאלן קענען צוריק קומען און זאל קיינער נישט בלייבן אינדרויסן מוז עס זיין דווקא אויף דעם אופן בדרך הטבע. אוודאי שלבים, שפעטער וועט עס זיין שלא כדרך הטבע, און נאך שפעטער וועט עס נאך זיין אסאך אסאך גרעסערע ניסים פון יציאת מצרים, און אלעס איז שלבים, אבער אבער בשלבים הראשונים דארף עס זיין בדרך הטבע דווקא. מ'האט שוין גערעדט אסאך די אלע ענינים ואין כאן המקום להאריך. על כל פנים שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ, דער אייבערשטער רעכנט שוין אויס דעם קץ. ס'איז אויך די פשט שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ, ער האט גערעכנט די 190 יאר וואס ס'פעלט נאך, לעשות כאילו דאס איז שוין געווען. די מחשבה, די מחשבה וואס די אידן האבן געהאט די יסורים אז זיי גייען נאך זיצן נאך 190 יאר, איז האט דער אייבערשטער מצרף לעשות למעשה כאילו דאס איז שוין געווען. די מחשבה פון די אבות הקדושים וואס זיי האבן געהאט די יסורים אז די אידן גייען זיין דארט, און וכו' די אלע ענינים אויף אלע וועגן וואס ס'שטייט, האט דער אייבערשטער גערעכנט למעשה האט דער אייבערשטער גערעכנט כאילו עס איז שוין געווען. אוודאי איז דאס בצירוף די השלמה פון אלע אנדערע גלות'ן, ווייל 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 סוף סוף אז מ'איז ארויס פאר די צייט, איז נאך דא אסאך ארבעט וואס מ'איז נאך עד היום איז מען נאכנישט ארויסגעקראכן מיט דעם. דער אמת איז, דאס איז געווען די טעות פון די בני אפרים, וואס די בני אפרים זענען ארויסגעגאנגען דרייסיג יאר פריער זענען נעבעך געהארגעט געווארן, ווייל באמת איז דא א חשבון, די חשבון פון לידת יצחק איז 400 יאר, אבער אז מען גייט אין די חשבון פון ברית בין הבתרים, איז דאס איז די חשבון, אז מען גייט מיטן ברית בין הבתרים דאס איז דער חשבון פון 430 יאר. פארוואס איז דא א חשבון פון 400 יאר און איז דא א חשבון פון 430 דאס איז נאך א זאך. בעצם די גזירה איז 400 יאר. אבער ס'איז דא אמאל א ענין פון 430 וואס מען רעכנט כאילו כביכול דער אייבערשטער געבט אונז נאך רעשט, כפליים לתושי' וואס איז געווען דער לשון שטייט כפליים אז כביכול איז געווען מער צרות פון וויפיל מען דארף, דאס איז די ענין פון די ענין פון יסורים של אהבה, עלמא דאתכסיא, כדי מען זאל זוכה זיין צו מער שכר, איז דא א חשבון פון 400 דא א חשבון פון 430. אבער די חשבון פון 400 דאס האבן די אידן געוואוסט. אבער די חשבון פון 430 דאס האט מען נישט געוואוסט, די בני אפרים האבן דאך געוואוסט אז ס'איז דא אזא חשבון פון ברית בין הבתרים, האבן זיי געמאכט דעם חשבון און פון זייער חשבון איז שוין געווען 400 יאר, זיי זענען געווען גערעכט, אבער זיי האבן נישט געוואוסט אז די ברית בין הבתרים איז אויפן חשבון פון 430, אבער אויפן חשבון פון 400 קען מען נישט רעכענען נאר פון לידת יצחק. וואס איז דער מוסר השכל פון דעם? מ'מאכט נישט אליין חשבונות. חשבונות מאכט דער אייבערשטער. אויב ס'איז כפשוטו איז דאס כפשוטו. אבער ברגע ס'איז נישט כפשוטו, נאר מ'דארף מאכן חשבונות, מאכט דער אייבערשטער, מ'מאכט נישט אליין חשבונות. איז אוודאי אויף היינטיגע צייטן, וואס אויף היינטיגע צייטן שטייט דאך נישט קיין שום חשבון, איז אוודאי ס'געהערט נאר פארן אייבערשטן, דער אייבערשטער מאכט די חשבונות, און ס'געהערט גארנישט צו אונז, מ'טאר נישט מח. כמו שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים שנאמר ויאמר לאברם ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום וענו אותם ארבע מאות שנה ווייטער וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנכי ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. איז דאס איז געענדיגט דער שיעור אויף היינט, אם ירצה השם מארגן וועט מען זאגן ווייטער מסביר זיין דעם פסוק און דער קשר פון והיא שעמדה, און דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות, מ'זאל זוכה זיין צו גבורה שבגבורות און נמשך ווערן גבורות אויף די שונאי ישראל, און מיר זאלן זוכה זיין צו אלע ישועות ורפואות.